Noswaith i chi, fy enw yw Liliana Curl ac heno ar S4C ein penawdau heno yw ddaeargryn enfawr yn Nhyrci ac eisteddfod ddod i Rhondda. Mae ddaeargryn crefftwr 7.8 ar y graddfa Richter wedi bwrw Twrci ar y 6 o Dachwydd 2023 yn ar drafod ni a Blake am fwy o gwybodaeth. Helo, diolch Liliana. Jamie, pryd digwyddodd y ddaeargryn? Am 2 yn y bore, dechreuodd y tŷ symud. Sut teimlais ti ar ôl y ddaeargryn? Roeddwn ni'n teimlo'n ofnus ac yn nerfus. Oes sawl person sydd wedi cael ei lladd? Mae 47,975 o bobl wedi cael eu lladd. Oes mwy o gwybodaeth ganddo ti ei dweud? Oes, ar Chwefror y 20eg 2023, tarodd daeargryn o faint 7.8 taith hatu yn ne Twrci, gan achosi mwy o difrofais gan lladd 3 o bobl. Mae mwy na 85,000 o blant yn parhau i bod wedi dadleuo yma. Diolch Jamie, ac nawr nôl i'r stiwdio am stori arall. Diolch am y stori, Jamie. Nawr draw ni at Medi ac ef am yr ail stori. Helo a diolch Liliana. Bydd y Steddfod Genedlaethol Rhondda Cynan Taff 2024 yn cael lansio gyda gwyl yn dydd am ddim yn y llewd Twrci ar dydd Sadwrn 4 Mawrth. Ac mae gennym ni ddigoddnedd o waith i'w wneud dros y 19 mis nesaf yn trefnu cystadlaethau a chodi arian. Cafodd yr Eisteddfod gyntaf ei chanel yn Aberdâr 1861. Gyda chymaint i edrych ymlaen ato, bydd yn digwydd yn y Lyon ar dydd Sadwrn 4 o Mawrth tan 10 o gloch yn hwyr gyda gig gan. Diolch am wylio'r newyddion. Nawr draw ni at Medi am y tywydd. Helo, fy enw i yw Medi a heddiw rydyn ni'n siarad am y tywydd yn y Rhondda. Y tywydd heddiw yw glawiog gyda tymheredd yn 12 Celsius.